Asal-usul pohon beringin. Dahulu, ketika pulau-pulau di Nusantara masih muda, belum ada pohon besar yang mampu menaungi tanah dari terik matahari. Dan belum ada akar yang cukup kuat untuk menahan bumi dari guncangan. Hutan dipenuhi semak, pohon kecil, dan rerumputan. Tanah sering retak, angin puting beliung mudah mencabut tanaman. Dan makhluk hutan tidak memiliki tempat berkumpul yang aman. Para leluhur percaya bahwa bumi bernafas. Dan nafas itu harus dijaga oleh satu makhluk suci. Namun, penjaga napas bumi belum lahir. Di sebuah kerajaan hutan bernama Wanantara, lahirlah seorang anak laki-laki bernama Jakawana, putra dari Dewi Rimbani penguasa roh tumbuhan, dan Ki Ageng Wanaguna penjaga rimba dari bangsa manusia pertama. Jakawana tumbuh berbeda dari anak lain. Kulitnya berwarna sawo matang seperti tanah subur. Dan ketika ia menangis saat bayi, air matanya menumbuhkan tunas kecil. Ia sangat mencintai hutan dan selalu berbicara dengan hewan dan tanaman. Namun, hutan Wanantara tetap rapuh karena belum ada pohon besar yang bisa menjadi pusat kekuatan bumi. Suatu hari, nafas bumi melemah, ditandai dengan mata air berhenti mengalir. Burung-burung terbang tanpa arah. Tanah bergemuruh seperti orang sesak nafas. Roh hutan, para hewan, dan penduduk kerajaan panik. Dewi Rimbani bermeditasi dan menerima wahyu. Penjaga nafas bumi akan lahir dari pengorbanan anak tanah dan air. Ia akan berakar dalam, bermahkota lebar. Semua memahami bahwa Jakawana adalah anak tanah dan air yang dijimak suci. Untuk menyelamatkan bumi, Jakawana harus menemukan sumur Tirta Puser bumi. Mata air purba di pusat pulau yang dijaga oleh naga Basukala. Makhluk yang menguji niat setiap insan. Dalam perjalanan, ia melewati padang angin kencang yang hampir membuatnya tumbang. Ia menolong seekor burung garuda kecil yang sayapnya patah. Ia menanam beriban di tanah retak agar hutan tidak mati saat ia pergi. Hewan-hewan mengikutinya, percaya bahwa ia membawa harapan. Jakawana tiba di sumur purba. Naga Basukala muncul dari pusaran air, bertanya, Jika kau minum air ini, kau takkan lagi menjadi manusia. Kau akan menyatu dengan bumi. Apakah kau siap? Jakawana menjawab tanpa ragu. Jika bumi tak bernafas, kami semua mati. Biarkan aku hilang, asalkan kehidupan tetap ada. Naga Basukala mengizinkan. Air sumur bercahaya hijau keemasan. Ketika diminum, tubuh Jakawana bercampur cahaya, lalu tenggelam ke tanah. Tanah bergetar, namun kali ini bukan karena sakit melainkan karena tumbuh. Dari tempat Jakawana menyatu, muncul batang raksasa yang menjulang. Kulitnya seperti lipatan tanah tua. Dahannya melebar ke segala arah seperti tangan yang melindungi. Akar-akarnya merambat jauh, menyatukan tanah yang retak. Roh hutan berseru. Ia menjadi pusar baru bumi. Ia simpul kehidupan. Mahkota daun yang lebat meneduhi seluruh padang. Hewan berkumpul di bawahnya. Mata air kembali mengalir. Kan akar pohon itu menyerap napas bumi lalu mengembalikannya sebagai kehidupan. Pohon itu dinamai beringin, yang dalam bahasa kuno Wanantara berarti beringin menjaga beringin hidup, beringin menaungi. Para makhluk membuat perjanjian suci. Beringin akan menjadi rumah roh dan makhluk kecil. Tidak boleh ditebang sembarangan. Jebawanya, semua makhluk setara tidak boleh ada pertumpahan darah. Ia akan menjadi tempat musyawarah dan perlindungan. Sejak saat itu, setiap desa dan hutan yang menanam beringin akan memiliki penjaga spiritual. Karena roh Jakawana bersemayam di dalamnya. Garuda kecil yang dulu ditolong Jakawana terbang berkeliling pulau-pulau. Membawa serpihan biji beringin pertama. Dimanapun ia menjatuhkan biji,
hutan menjadi lebih kuat. Desa menjadi rukun. Tanah lebih stabil. Orang menjadikannya simbol persatuan. Karena itu, beringin tumbuh tidak sendirian, melainkan dikelilingi kehidupan yang terikat oleh akarnya. Hingga kini, masyarakat percaya bahwa beringin adalah penjaga keseimbangan. Akar gantungnya adalah jembatan antara dunia. Kerimbunan daunnya adalah telinga bumi yang mendengar doa. Batangnya menyimpan memori tanah. Dan ketika angin berhembus di sela daunnya, itu bukan sekadar suara itu, adalah nafas bumi yang telah dijaga dan dikembalikan oleh sang beringin.